Элчан, Ӏалайхиссалам, шен зуда, АллахӀ цхьаъ вечеран нана Жувайрия, АллахӀ реза хуьлда цунна, охьахиъна, АллахӀ сийлахь веза ву иза хьехош карийра. ТӀаккха маьждиге а вахана ламаз а дина, цигахь охьахиъна а Ӏийна малх айбаллалц, юха цӀа веара муъминийн нана йолчу пайхамар, Ӏалайхиссалам, лакхабаьлла айбелла малх болуш. Цигахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга элира: «Со хьох дӀакъаьстичхьана, хӀокху хьолан тӀехь ю хьо? Дерриге а хӀокху сахьташкахь АллахӀ хьехош яра хьо?» Цо элира цуьнга: «ХӀаъ, ю со хӀетахь дуьйна АллахӀ хьехош охьахиъна Ӏаш, хӀай АллахӀан элча». Ийманан охӀлунна а, Делах кхераран охӀлунна а Ӏадат ду шен ерриге а хан лекха сийлахь волу АллахӀ хьехош яккхар. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хазнашха цхьа хазна Ӏамийра-кх цунна. Цо элира цуьнга: «Со хьо йолчера араваьллачул тӀаьхьа диъ дош аьлла ас кхуза. Вуьшта аьлча, минот а ца оьшу царна. Иза ахь аьллачуьнца оьзчи, цул сов деза хир ма дара. Вуьшта аьлча, дерриге а оцу сахьташкахь ахь аьллачул а терзан тӀехь деза ду-кх иза». «ХӀай АллахӀан элча, ахь аьлларг хӀун дара те? Оха иза Ӏама а дийр дара, дагахь а Ӏамор дара, юх-юха бохур а дара, тхайн бешна иза дагахь а Ӏамор дара оха, умматан юккъахь даржа а дийр дара оха иза». Цо элира-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ас аьлларг дара: سبحان الله وبحمده، عدد خلقه، ورضا نفسه، وزنة عرشه، ومداد كلماته». Цо уьш кхуза аьлла: АллахӀ сийлахь ницкъ болуш ву и. И хьехош деха сахьташ дойучул а уьш дика ду-кх. Цундела АллахӀ сийлахь веза ву и, вайн лардар тӀедиллина, ша хьахош боцучех вай дӀадетталарх а, тӀекаре хиларх а. МуьтӀахь ма хила хьо, я Мухьаммад, оха шен дог Къуръанах гӀопал дина, шен лааме а ваьлла, шен болх зе байна волчунна. وكان أمره فرطا.